Nuko rero nk'uko mubibona, n'umugwi wa Academy, no umugwi wa Ego Academy Econet hamwe n'umugwi wa Delta Star. Rero urumva n'urukino tugomba turabe, urukino ruhimbaye nkuko. Bose baraberewe kandi n'umusore mwiza. Umugwi uzoduserukira si umwe, ni ibiri tugomba ko izoserukira, Delta Star na Academy. Ni urukino turiko turarorera. Intara si iya Nduwimana Innocent, intara ni iya twese. Intara ya Bujumbura ifise ababosi benshi kandi banyumva, ndabizi bizoshika kure. Ifise ababosi benshi, ifise abategetsi benshi. Ayo mayizine yose mubona menshi akomeye ari mu ntara ya Bujumbura. Ndabasavye basi nimutugirire ikigongwe, mufashe aba bajene, mubafate mu mugongo, dutere imbere nk'abandi, nk'izindi ntara, muzoba mukoze. Rero kugira ngo tuje mu birori nyamukuru, twe muri association twaravuze tuti uko biri kose agashitsi ka kera kavumbika umuriro, sivyo? Muranyumva? Twaragize tuti uko biri kose umupira ni esprit, mugabo ifo ko turondera abantu bogira ico badufashije kuza baraduhanurira aba bakinyi bazoserukira intara bamize akabuye k'abagabo, kuko hariho abantu mu by'ukuri umengo baba baribagiraniwe. Mugabo mumenye neza, twebwe turi ijisho rya federasiyo y'u Burundi. Ibyo federasiyo idashoboye kubona, twe nitwe dushobora kubibona tukabikora. Rero twariyumviriye uti hariho abantu bakontribuwe cyane mu byerekeye umupira, turavuga tuti abo bantu reka natwe tubashimire, kuko byaratumye no intara muri kahise itera imbere kubera abo bantu. Umuntu wa mbere rero twagira duhamagare, hariho umutama yitwa Biken Hirer, perezida wa volontaire. Nagira ndamusabe nimba ari hano nashike ngaho imbere tumushimire, kuko uyo mutama yarakunze umupira kera. Nk'abazi muri komine Kanyosha, ugiye mu biro usanga ibikombe byinshi volontaire yagiye irazana. Niwe yareze abo bajya ba Saido, Saido yatsinda ibitsindo byinshi muri Tanzania, bamumenye kubera Bikehirere. Niwe uyu mutama mubona, niwe yafashije Fisto Abdurazak, burya bamumenye kubera uyu mutama. Urumva uyu mutama mu by'ukuri, Kalebu muramubona ubu atsinda ibitsindo byinshi. Ujya Kalebu bamumenye kubera uyu mutama. Uyu Mbirizi bamumenye kubera uyu mutama Bikeye. Urumva ndifuza yuko bajya bose mwumva baruco bamumenye kubera uyu mutama Hirere. Twere nta byinshi dufise, mugabo abebe twova tumuha n'amahera y'agasabuni, mugabo kugira ngo azoce azaradufasha, azaregera hanura aba bana, kuko aba bana bubu mwabahungu mubwiye kuduserukira, nimushire imbere amafaranga. Aba batama babigiyemwo umupira utajemwo n'amahera, babigiyemwo ataco bakorera, urumva banabihombeyemwo. Ubu nawe kumbura abafise imodoka nk'abandi. Uko biri kose rero abo bakinyi bose mwumvise navuze, babesha amakuru, muzobarondere bamugurire imodoka cyangwa bamugurire ikintu, mutama nawe yimererwe neza. Rero bomuha agasabuni. Mutama kira, twagira tugushimire muri association iwacu, ugende unywa agafanta, Imana iguhezere. Sawa, hariho uyundi mutama, Kazadi Mirambo, naze ngaho imbere. Mwaramumwumva ko kera muri Vitalo, umutama ako aradufasha, yaciye yemera araza no gukoca ekipi imwe muri association iwacu. Kazadi, nyaruka Kazadi, umwanya uragiye. Uyu mutama niwe yitwa Kazadi, ngira mwaramumwumva. Uyu mutama rero kubona tumufise, nibaza yuko nawe ashobora kuzodufasha. Mutama, uze wegera aba bana ubahanure ko mwe mwagiye umupira atama miliyoni muronka, mugabo uno munsi muri association iwacu nibigenza neza bakaja muri deuxième division, première division, bashobora kuza kugwa amafaranga menshi. Tugusaba yuko rero muri staff uzobamwo, kandi tusabe tuzi kuri n'umukoca mwiza, mugabo twe nka association tufe tuguha basi n'agasoda na kamwe nibyo dufise, udushimire ivyo. Hama hariho uwundi mutama yitwa Budandaza. Budandaza ngira ngo muramuzi, yarakinye cyane muri Vital'O. Budandaza arihe? Muramubona, joueur mukali sana. Kera abatama bari ngaha nibo babizi. Uyu mutama arashobora kuba yatateye imbere kubera kumbure kera nta mahera yari arimo, mugabo uyu ni umuntu akomeye twifuza yuko ateza kuza muri staff y'iyi migwi igiye guserukira intara agahanura. Budandaza, uzodufashe muri staff, duserukire intara, koko intara ya Bujumbura nayo isubire kuronka imigwi nka kera. Kera urazi ko wari umukinnyi akomeye, nawe twoguha agasoda basi kamwe. Nta byinshi dufise, mugabo dushimire ivyo. Murakoze. Hari uwundi mutama nawe yitwa Nzigo. Umutama yatera amakufra menshi cyane, muramuzi muri Fantastic. Urabona ko muciye mumwibuka. Mutama, nawe twamutoye uzodufashe muri staff, wegere aba bana ubafashe, ubahanure. Mwe mwagiye mu mupira atamahera ariko, mugabo mubahanure ntibashire imbere amahera kuko ntayo dufise. Urabona ko two turatoza na make make, mbwa nawe twari twifuje tuguha agafanta. Turi bato, ni association urumva, mugabo tugushimire kuko twe twakuze turi abana bato tukumva tuza no kukuraba. None rero nawe uranywa agafanta kamwe, urakoze cyane. Hari undi mutama yitwa Lazare. Lazare mutama nawe n'umutama yakinye umupira cyane, yari akomeye cyane, yarakinye amakipe akomeye nka Uraga muzi ngaha mu Gatumba. Uyu mutama murazi ko yabica bigacika, benshi ntibaye mukimwibuka, mugabo mutama nawe twagira tugusabe uzotwegerera aba bana, izi ekipe zibiri, utanga impanuro, kuko agashitsi ka kera kavumbika umuriro. Imana irashobora kubijamwo na mwebwe murimwo, ugaca usanga turateye imbere, turasubiye kuronka ama ekipe aduga, urugwaruka rwose rugaca ruronka aho rusohokera. Natwe twari tuguhe agafanta, si byinshi mugabo nibyo dushoboye, urakoze. Twagira dushimire n'undi mutama ariko ntiyashoboye kuza, mugabo enveloppe yiwe baraza kuyimurungikira. N'umutama ava mu Isare yitwa Zintore. Abantu bo mu Isare, nukuri uwo mutama yaragurishije amatongo kubera umupira. Nimba mubona mu Isare hakiriho umupira, ni kubera uwo mutama yitwa Zintore, arakunda umupira. Iyo mubona ngaha mwakorora n'amosozi, je naragiye naramwiboneye, ukabona ukuntu akunda umupira. Ni umuntu akunda kubanga ijya mipira y'ibihuba, murayibona, usanga no ku kibuga abakinyi biwe bakora kina ijya mipira y'ibihuba, ku buryo twagize n'isoni turamugurira agapira kugira ko arakunda umupira cyane. Nibaza yuko byaba byamugoye gushika ngaha, kuko urumva gusubira mu Isare ngira byari kumugora, mugabo enveloppe yiwe ndayitanze n'umutima ubikunze. Ni kuri izi ntore, muze mumushikire nawe mumuhe agafanta, mumubwiye yuko tumurokonesa kuko arakontribuwa cyane kuri association. Nimba uno munsi mu Isare hariho ekipe yitwa Waspers, nimba ikiriho, ni kubera uwo mutamazi ntore, yaragurishije byinshi byiwe. Ariko twe nta byinshi dufise, mugabo turarokonesa ibyo akora, muze mumumpereze intore.